Wan dei, wan dei. O mi tata fu a busi o, mama, wan dei. O mi tata fu a busi, mi tapuku fu a busi. Mama, wan dei, mi tata fu a busi o, mama, wan dei. Mi tapuku fu a busi, mi tata fu a busi. Mama, wan dei, mi tata fu a busi o, mama, wan dei. O mi tata fu a busi, mi tapuku fu a busi. Mama, wan dei, mi tata fu a busi o, mama, wan dei. Mi tata fu a busi, mi tapuku fu a busi. Mama, wan dei, mi tata fu a busi o, mama, wan dei. Mi tina tata fu a busi, mi tapuku fu a busi. Mama, wan dei, mi tata fu a busi o, mama, wan dei. Mi tata fu a busi, mi tapuku fu a busi. Mama, wan dei, mi tata fu a busi o, mama, wan dei. Gi mi Gado, mi tata fu a busi, mi tapuku fu a busi. Mama, wan dei, mi tata fu a busi o, mama, wan dei. Gi mi tata fu a busi, mi tapuku fu a busi. Mama, wan dei, mi tata fu a busi o, mama, wan dei. Kondre, Kuba. Den man fu Bosekondre, wi e dawo bala. Den man fu Anofrukondre, wi e dawo bala. Yere mi dya o, ya wan bentiman, yere mi dya e. Yere mi dya o, ya wan bentiman, yere mi dya e. Nomo ya wan bentiman o. Nomo ya wan bentiman e. Apuku ya wan bentiman o. Yere mi dya o, ya wan bentiman, yere mi dya e. Yere mi dya o, ya wan bentiman, yere mi dya e. Nomo ya wan bentiman o. Nomo ya wan bentiman e. Tide ya wan bentiman o. Uba. Eh, ma wan kankaman, ma no soso boto kankaman, ma no soso boto ya mama. Eh. Mama yu o sa tapu a baka. Srana kondre tapu a baka baya. Hey! Ai bosi enseefi tapu a baka. Oh, oh, mi bifo lenge. Lo message tapu a baka baya. Eh, ma wan kankaman, ma no soso boto kankaman, ma no soso boto ya mama. Hey! Den fans fu mi tapu a baka. Mi seefi na man fu winta ye. Hey! Mi seefi na woki sali ye mama. Holland kondre tapu a baka. Amsterdam, Rotterdam. Ai mi na wan kankaman nenge ya. E man di mi kon ya mi no si den. A di mi kon ya mi no si den. Apuku di mi kon ya mi no si den. E man di mi kon ya mi no si den obiaman. A di mi kon ya mi no si den puku nenge. E man di mi kon ya mi no si den. Leisi nengre, puku nengre, yebi nengre, amafu nengre, isi nengre, yebi nengre. Odi, odi, odi mensen. Goeiedag, goeiedag, goeiemorgen, goeiemiddag, goedenavond. Odi, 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 odi. Mensen, vandaag is zondag 29 juni. Nou, I mean juni, 29 september. Ik ben niemand anders dan Gino Viant, obiaman Gino Viant, mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu a nen fu a tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, kaba fu kaba, profeti fu profeti. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi gi iniwan bigisma san lontu, èn mi e bari odi gi den konfo san tyari un kon tide fesi a radio, a tv, a telefoon. Mi e bari den wan bigi odi fu dyaso pe mi sidon dyaso ini New Jersey, mensen. Mensen, odi, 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 odi. Goeiedag, goeiemiddag weer, mensen. Lobi, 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 lobi. Mensen, tide wi o taki abra pratwasi, wasprati. Pratwasi, wasprati. Ala wan, ala wan, ala wan. Mensen, ma fosi un go dape. Grantangi, grantangi, wi e gi grani te na tata. Wi e gi grani te na den wan saka sabana fu mama sei, papa sei. Fu mama sei, fu papa sei, wi e gi grani nanga ala lespeki nanga sakafasi, bikasi Anana Tata mus gi mi a krakti fu kon sidon dyaso nanga Titi nanga den bakaman fu kon gi a program Akofona. Wi sani, mensen, mi e gi grani, èn mi e gi grani gi den bigisma fu unu tu nanga ala lespeki nanga sakafasi, mensen. Mi e bari odi gi den sma dape a Para, Masi Perowti dape a kilometer 38, anga Ronnie Fiant. Odi, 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 èn mi e bari ala sma dape na Para odi nanga ala lespeki nanga sakafasi. Den sma dape na Wetsanti, den ingi dape na Wetsanti, anga Redi Doti, anga ala sei na Sranankondre, nanga lespeki nanga sakafasi. Mi e taki ma mi e denki snel tu. A so e go. So mi e bari sma dape tapu Javaweg dape, den Bekker, odi, odi, Komen, odi, odi, Komobo Tale, Lida, odi, odi dape, Latour Pasi, Abraham Sigapasi, Van Kallenweg, Pontbuiten, Livorno Steek dape, Rangu, Wintiwai, anga, fa den e kari a presi dape baka? Anga Kweklus, odi, odi, mensen. Anga Bra Broki dape, mi e bari den sma dape wan bigi odi. En in de binnenstad groet ik iedereen ook, mensen. Odi, odi. En mi e bari den sma dape in Frans Guyana. Odi, odi, Veroniki, Celine, nanga Renaldo, nanga alamala san dape in Frans. Mi e bari unu dape wan bigi odi. En mi e bari den sma dape na Frankrijk, odi, odi. Mels nanga den pikin fu en. En Bayo, odi, odi. En Rinaldo, ala sma dape mi e bari wan odi, odi. En ik groet heel Nederland. Den foto san mi no kari, mi no sabi ete san mi fergiti. Ma Rotterdam, Hilversum, Zwolle, Lelystad, Groningen, Utrecht, Amsterdam, Bemrekondre. Mi e bari unu dape wan bigi, en Arnhem, en mi e bari den sma dape wan bigi odi anga lespeki nanga sakafasi. En ik groet iedereen daar zo in België. Orlando, odi, odi, lespeki nanga sakafasi. Dape anga Kathleen en ala den, anga Kathleen en Patrick dape, anga Denalo, odi, odi, lespeki, grani nanga sakafasi, mensen. Goeiedag, goeiedag. Lespeki nanga grani, lespeki na mama fu obia. A so wi e, san a de, mensen. San a de, san a de, a no de no wan tra fasi. Yu mus abi lespeki, toch, mensen. A dati na a bigi sani. En ik feliciteer iedereen die verjaardag had gisteren, en de dagen na, en de dagen voor, en de dagen san e kon, en tide, un san e poro tide, wi e nyan, wi e dringi, wi e du ala sani san wi abi fu du. Mi e feliciteer unu. En den wan san abi sikiwan na oso, en na at'oso un kon esi esi betre na sei un lobiwan. En den wan san tyari den lobiwan go na sabana, ik condoleer u allemaal van hieruit. Grani, lespeki nanga sakafasi, mensen. Leki fa mi taki sina tu, mensen. Lespeki na mama fu obia. Yu ferstan? En lespeki e mopo vanuit yu. En a e mopo uit trawan. Yu mus sabi yu abi lespeki, no mus luku trawan. Want san na san tu, brada sisa. Un lobi luku trawan tumsi tu. Wi e luku trawan en dan wi e luku san trawan e du, dan wi e denki na so a musu de. Nee, mensen, a no so. Yu mus abi lespeki gi yusrefi en dan tra sma sa abi lespeki gi yu. En yu no mus luku efu a sma yongu moro yu, of efu a sma owru moro yu. Nee, yu mus gi ala sma lespeki. Bikasi a lespeki na dape, en a lobi tu, e mopo, e blasi mopo go vanuit yu go na trawan. Yu ferstan, brada sisa? A so a pisi tori dati de. En a sani de tu, brada sisa, yu mus lobi yusrefi 100%. Yu mus bribi yusrefi 100%. Yu mus bribi tapu Nana Tata 100%. Ma furu furu te nanga dei tide, brada nanga sisa, wan fu brada nanga sisa san e degedege ete. Sonten, sonten den si sani, ma toch den degedege. Sonten den yere sani, ma toch den degedege. Sonten den smeri sani, ma toch den de taki. Kon taki a e mopo fu wan yesi go na tra yesi, fu wan noso go na wan tra noso a e mopo, yu sabi toch. En a yere san den yere. Mensen, luku. Para ya fu unu sama san abi konfo, san abi, dati sonten, sonten den no abi du furu. A konfo e waka kon na den, e taki nanga den, e sori den sani. Ma juist sonten, sonten den sma dati toch, e nalaten den bigisma fu den. En den no e arki den bigisma fu den. En dati sonten, sonten, dati sonten, sonten, yu kan si dati sonten, sonten, somari e kisi wan don atibron. Ma atibron, no e mopo fu den yorka srefi. Ati abra mopo fu a konfo. Bikasi a sma no e du san a musu du. Yu ferstan? Èn dido dido a sani dati e tyari wan sortu wrijving, wan sani tussen a yorka nanga konfo. Te mi e taki yorka, un ferstan, na yu, hè? A yu, na yorka. Dan leki fa mi taigi un taki, brada sisa, yu abi tu sani ini yu san e waka nanga skin fu yu. Kon poti en so, yere. Meki un ferstan boro bun. Yu abi tu sani, yu abi a yorka, èn yu anga den konfo. A yorka kan tyari links rechts. A konfo kan tyari soso rechts. Oké? Èn a konfo e controle a yorka. A no a yorka e controle den konfo. No. Den konfo e controle a yorka. Omdat san ede, leki fa mi taki, a yorka e go links rechts. Yu ferstan? Èn door dati den konfo de fu sori èn taigi a yorka taki waka so, yu mus du so. Ma sonten yu e taigi den yorka, ma toch a libisma, a yorka e du sonten sortu san a wani. Èn dape dan yu e si taki a libisma e go ini verkeerd. Ma dati na wan sani san de langa, langa, èn san a de, èn san na lan tata poti en. Change fu en no de srefsrefi, mensen, helemaal niet. Yu ferstan? Èn dido dido toch, brada sisa, wi leki libisma, altijd un feti nanga unsrefi. Te mi taki feti nanga unsrefi, anga yusrefi, anga yorka fu yu. Zodra, bikasi ini wan ten san yu o du wan verkeerde sani, yu sabi. Yu sabi. Of bakaten yu kon sabi. Ma dan te yu kon sabi, yu mus taigi yusrefi taki no, a sani dati mi no mag du moro, èn te yu si yu o go du en baka, yu mus taigi yusrefi taki no, a sani dati mi no kan du. A so wan fasi wan yu kan controle a negativiteit. Bikasi ini wan ten a negativiteit e dyompo kon. Ai, du dati. Ai, yu kan du dati, no span. Dan efu yu srapu, dan yu e taki no, a sani dati mi no e du. Of kon un taki yu kisi boskopu, hè? Èn dan wan don boskopu kon, wan dren, hè? Èn a dren no e maki, a no musu de, a sani dati den no mag sori yu. Dan yu no, yu mus taki nanga yusrefi. Taki ei, konfo, luku, san un sori mi, mi no wani dati. Un no sori mi den sani dati. Bikasi efu yu no taki, a no pasa, a o tan kon doro. Yu taki taki no, den sani disi mi no wani si. Yu ferstan? Èn dati na a pisi tori dati, brada nanga sisa. A brada disi Robi aksi mi wan tori, taki a ben yere, a ben arki a station fu mi. Dan wan fu den poku ben plei, Tetei sa tai mi. Tetei sa lusu mi baka fu wan puku. Luku brada, a singi dati toch. Mi o poti en ini, fa den kari en, ini wan doti baki. Yu sabi san ede? Wan libisma, wan konfo no man tai wan tra konfo. A no man. Daarom mi taki, yu sabi, a singi disi de omeni langa kaba, wan owru singi. Ma a singi disi, mi no sabi san a man disi san e singi a singi, san a wani taki abra a singi disi, bikasi a singi disi na, a sani dati no e bestaan. A no e bestaan. Yu ferstan? Bikasi yu no kan tai, èn yu no kan tai wan puku. Leki fa mi taki, yu no kan tai wan konfo. Èn wan puku, ei. A fadon yu o fadon a doti. A puku o sidon dape, o meki yu tai en. Nee hoor, o no meki yu tai en. Yu ferstan? San mi e bedoel nanga puku, mi no sabi. Yu ferstan? Mi no sabi. Wan tra singi, a na ini a puku singi disi a de, mi e singi wan sani san yu e arki taki o fa, yu sabi toch. San den mi e taki dyaso, san pasa dyaso. Yu ferstan? Wanti, arki bun, brada nanga sisa. Luku wan puku toch. Te mi kon a doro, te mi kari en kon toch. Kon taki a obia sama o kari en kon. Sonten ensrefi kan waka kon. Ma te a no wani waka kon toch, dan mi kari en kon toch. A man dati, a moeilijk man. A uma, man, a uma. Den moeilijk. Yu nanga tranga yu o kari en kon. Yu abi sutu gon of sutu pagara gi en, dan yu waka kon. Ma gewoon so. Sonten so taki a waka kon tapu en asi, te, èn a no direct bra, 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 te wan hebi trobi de, pe sama wani prei en asi basi. A leki wan taki tu. A man e singi tetei sata mi tei sesa lusu mi baka. Yu e sabi taki tu. A man e waka kon tapu en asi, te sama wani prei en asi basi. Dan fa yu o go tai wan Apuku gado? Fosi yu denki, dan a leisi kaba. Fosi yu wani proberi, dan a bari na a asi fu en koko. Dan a kari a naki broko en ede. Brada, a singi disi, mi no sabi san den man ben denki, kande wan pokuman kan sabi san a man e beteken anga sama. A poku disi, mi no e si no wati ini a poku disi san a na a beteken san a sani san mi e singi, a no kan. Onmogelijk. Onmogelijk. Èn no wan konfo, wan libisma, wan tra konfo kan tai hori. Yu no man tai wan konfo hori. Dan fa yu o tai wan konfo hori? Anga san? Leki fa mi taki, un ben taigi un langa ten kba, a yorka wan yu kan fromu. Ma den konfo o du iniwan fasi dati a sani dati no pasa. Ma te a yorka na wan arki, dan a o pasa. Dan den o libi a sma. Want den konfo de altijd ready fu feti gi a yorka, dati a yu. Ma te yu no wani arki, na leki fa sma e kroi tra sma. A no zomaar, a no direct a sani dati e psa bam bam. A konfo e tyari boskopu gi a yorka taki luku, so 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 o pasa, efu yu no du disi, efu yu no du disi, efu yu no waka so, disi o pasa nanga yu. Ma meestal, brada nanga sisa, san fadon ini a sani disi, sonten na man di èn sonten no arki. Yu ferstan? Dan a sani disi pasa. Ma brada, mi piki a piki fu yu. Anga ala lespeki nanga sakafasi. Mensen, un sabi taki, leki fa mi taki abra yorka sani, dan yu abi sonten yorka san e mu pasa bana san sma go teki tyaka doro fu du iniwan sani san den wani du. Èn dan yu abi yorka san na wi de a doro, wi e waka lontu. Ma yu sabi taki sonten te wan sama dede, toch, dan yu abi wantu law kwakzalvers èn taigi sma taki yu mus go prati wasi. Yu mus go prati wasi tussen a yorka nanga libisama. Of yu mus go prati wasi, ala so san den kon, yu mus go prati wasi a libisama nanga den konfo. Dan yu abi gi kabra tafra, yu abi gi kabra neti, yu abi gi ala so sani, of yu abi go gi wan banya prei. Ma den e aksi srefi toch, den e aksi srefi a sani disi. Efu mi go prati konfo nanga yorka, fa mi e du dati? Fa mi e kari den konfo kon fu du a pisi tori dati? Fa mi e kari a yorka kon fu du a pisi tori dati? Want den konfo, den alamala go a sabana. Zodra a buba dati ati tapu, bam. Kande fosi dati wantu fu den e go a sabana, e go a den posu. Dati wani taki toch, a pisi tori dati, fa den kari en, den konfo no abi noti te maken nanga a yorka moro. A kaba. Sabi taki den mama den meti. A kaba, mi no sabi ma mi yere wan presi. A kaba, kaba, kaba. Dan a tra pisi mi no sabi. Un mus sabi wan sani. Te sama e kon, te yu abi dede ini a famiri fu yu, dan yu mus sabi taki konfo no dape moro yere. Te a sma ati tapu, konfo no dape moro. A enigste sani san dape na yorka. Na yorka, neks no dape moro. Èn a yorka e tan na doro, a e wakti solanga a buba no go a sabana èn e gwe. Dan yu mus sabi tu, brada sisa, dan fa yu o go wasi prati? Fa wan sma e taki yu mus go wasi prati tussen disi nanga dati? Yu sa, sonten, yu sabi son leisi san e psa, taki sonten a yorka no go a sabana. Bikasi a dede fu a buba no go na fasi. No go fa a mus go. Kande sama kiri en. Yu ferstan, wan wreed fasi. Yu ferstan? Dan sonten, sonten of kande pe a dede, a yorka libi a skin, den sma fu a famiri no go taki dape taki ba. Of den, like den man san e go piki a lijk, no taki taki ei, kon gwe. Bika un sabi den man san e go teki lijk, den man sabi san den man e du. Kon gwe, opo gwe. Yu ferstan? Èn sonten, sonten den yorka dati e tan baka. Dan a no wasi prati e go wasi prati. Èn wan tra sani de tu, sonten, sonten sama, arki san mi o taki dya, brada. Sonten, sonten sama offer na a buba dati, a yorka dati, gi wan tra yorka of wan bakru. Yu yere san mi taki, hè? Wan offer pasa pe den kiri a libisama, bikasi na so, na san san den go teki a sweri wani, tak' den mus kiri wan sma. Dan a yorka dati no e go a sabana. Èn a yorka dati o tyari problema gi a famiri. Yu ferstan, brada sisa? Èn dati na den wan dati san sonten, sonten yu abi go du sani, èn den wroko dati, brada sisa, mi o taigi unu. Na den wroko dati obiasma, tru obiasma, no e du. No wan fasi. Omdati te famiri offer wan dede, wan dede, wan buba, gi wan tra, gi wan sani, wan sweri, dan na mama problem. A sweri dati, ala ten san a wani en tangi, a wan dede sama, a wan sma san den kiri wan sma. Den kiri wan sma. Èn a sani dati, yu no e wasi prati tu. A yorka dati o kon aksi a famiri taki, ei, a no kon ferteri a famiri, den wan san kon na baka, taki san psa, èn a wani go a sabana. A no wani tan lontu. Yu ferstan, brada sisa? Dan dati yorka mus go a sabana. Ma wroko dati tu, brada sisa, a wan fini wroko pe yu leki obiasama no kan dyompo go du sani. Yu mus go suku a rutu san pasa. Èn sonten, sonten leki fa mi taki, obiasma no wani du a wroko disi. Bikasi a kan tyari dede kon tu. A kan tyari dede baka kon ini a famiri tijdens a wroko san obiasama o du. Èn daarom yu e si altijd sonten sma, obiasama e seni den sma baka go taki, yu mus go na un famiri srefi mus du a sani disi. Bikasi efu wan sani psa, wan dede psa, suma o kisi a sani, a blame? Na a obiasama taki na en no du bun so, dan a sma kon dede. Ma ini a heri sani san den sma du, den sma seti wan sani, du wan sani in het verleden. O, a no kon taki fa den offer wan libilibi sama. Sonten den offer anu, futu. Luku, sonten wi e prakseri den sma e gi konfo, fowru, doksi, skapu, krabita. Ma sonten na libisama. Èn dan dape yu e go, dan den sma e go gi banya prei, sonten sonten, of yorka prei, omdat saide, bikasi sonten sonten a obiasama no man si san e psa precies. A no man si ala sani. Want a e wroko a wroko, ma ini a wroko san a e wroko, wan problem dyompo kon. Èn te a problem dyompo kon, a no man sabi san a mus du. A obia taki, luku, a problem disi dipi tumsi. Want luku no, efu a obia o taigi den sma a so, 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 san, sonten sonten den sma no wani bribi. Dan san a obia e taki, taki yere no. Luku san o psa. Wi o kari yorka kon. Dan yorka o waka kon, dan te yorka waka kon, kon taki wan gaanwan san ben de bifo, wan of tu of dri waka kon. Dan sonten sonten a yorka srefi, san den sma offer, ensrefi o waka kon tu, kon taki. Èn den pisi dati toch, na pisi san de gevaarlijk. A momenti dati, te yu o te offer en psa anga dede, anga kiri. Den dati toch, brada sisa, na a moro gevaarlijk momenti, na te den yorka dati waka kon, kon na ini a, leki kon taki wan banya prei of wan kabra prei. Wan sani kan psa, dede kan psa dape direct, direct. Want a yorka san den man offer, de nanga atibron faya faya. Dan dape yu e si dan, den man e go gi, den man e go. Dan den man, luku, a prati wan sani toch, brada sisa. Dape na wan pisi gevaarlijk sani tu. Te yu e si sma e prati wan sani, den man e taki den, o, wi o prati wan sani disi te so. Den man e taki te so, a ogri nanga a libisama. Pe ogri kmopo? Sortu ogri yu o prati? Yu ferstan toch, brada? Sortu ogri yu e prati? Te yu e si sma taki den du dati, du dati. No. A prati wan sani sa te den sani disi, te offering pasa. Of pe na yorka san dede, san, a yorka san, a sma di, a libisma san lasi libi tapu wan fasi san no de bun. Dan a no wan prati wasi yu e wasi, brada sisa. A no wan prati wasi. No. Dape, luku toch, brada sisa, dape toch, arki bun, hè. A yorka fu a sma mus kari kon. Toch? A yorka fu a sma waka kon, dan ini a waka san e waka kon, toch? Dan tori e taki. San pasa, èn poti a yorka na rostu, èn tyari a yorka go na sabana. E tyari a yorka go na sabana. Bikasi, èn den e aksi pardon na a tata, na yorka. Èn sonten, sonten, efu a yorka taki luku no. Den sama dati san poti mi na so wan fasi, mi wani strafu den. Dan luiliki obia mus kruderi taki a sani no pasa. A no mag pasa. Wi sabi san, kon poti a frantwortu gi a nana tata. Ma yu sa dan ondro pasi e go na sabana. Èn di doro, na dati yu kon aksi fu go na sabana. Dan yu no kan kon taki dati yu wani du so. No, a no e go so. Omdat san ede, mensen, na yorka dati toch, dan nanga soso, sonten nanga sari, furu sari, èn sonten nanga soso atibron. Bikasi den sani disi, toch, san e psa, na leti sonten na ini famiri a sani disi, den sani disi e psa. Leti ini famiri. Èn sonten a no a offer wan disi e psa sonten. Den man e kiri wan sma. Sonten wan heri tra sortu offering de tu. Yu ferstan? Sonten a kan kon taki a sma dati srefi a sweri, aksi meki a breni wan sma. Gewoon uit het niets. A sweri kan taki, mi wani meki sowan sani psa nanga sowan sma. Dati un mus du nanga en. Dan a si taki, sanede a sweri e du dati? Luku. Sweri, toch? Den wani luku o fara yu kan go. Èn san yu wani. Want dape a e kon toch, san yu wani. Dan a sweri o taigi taki, oké, yu wani dati, mi o gi dati. Yu wani a grontapu, mi o gi yu a grontapu. Dan a sweri taki luku no. Si a granpikin dape. Mi wani en. Mi wani kweki en. Of mi wani tan tapu sowan yari, un mus kiri en. Bika a libisma wani sani toch. Sma taki, ma fa a sweri de so ogri. A no ogri a ogri, na e luku taki o dekati yu abi leki libisama. Èn o luku taki efu yu lobi yu famiri trutru. Efu yu du dati, na sweri sabi taki yu a no wan gemakkelijk libisma. Èn dido dido o strafu yu wan dei. Ensrefi o strafu yu. Daarom so, daarom mi e taigi un, brada sisa, ala ten disi taki un no musu sari sama. Bika son libisma den ati blaka takru. Èn den du den moro wreed sani, a moro den rustig, a moro den du den moro wreed sani. E go a presi, e go a den zogenaamde kwakzalvers. Mensen, mi e dringi watra. Den wan san sabi wan pikin sani even, san leri wan pikin sani even, of go du onderzoek, leisi wantu sani, dan den go du. Ma brada sisa, a wasi prati sani, toch? Na, mi no sabi pe den man mu opo nanga a sani dati. Luku, yu sabi a sani toch? Son sma e yere, den kwakzalvers, dati sama, kande wan sani ben pasa, dan den si wan obia kon, dan a taki o wasi prati wan libisama. Ma no, a no taki a e tori na a fasi fu sanede a e du en. Èn den no si ini a dungru san a e du. Wi mu taigi wan sani, brada sisa. Te yorka mus mopo fu sabana kon, kon ini wan famiri, kon seti tori. Na a obia sama, a obia fu en go a sabana, a seni a profeti. A seni a profeti go a sabana. Bikasi na a profeti wan e go a sabana. No wan tra konfo, no wan tra sani no e go a sabana. Na a profeti. Te yu si sma e waka go a sabana kon, a den srefi e go, a den yorka srefi den e go. Son fu den a bakru e go, ma a bakru e go, ma e pipi. Want a bakru srefi frede sabana. A libisma e go. A bakru e seni en go. Ma profeti, te a obia de, dan a profeti e go a sabana, go naki. Go taki. Taki so, du, du. Dan yu si a e waka kon na tapu a kabra prei, of tapu a kabra tafra, a neti tafra, dan a e waka kon. Dan den e waka kon. Èn dido dido te den e waka kon. Arki bun, yere. Dan yu abi den waktiman fu a obia, den bakaman. San e hori wakti, a e luku tak' ala sani e go na fasi. Yu sabi suma bigi a waktiman? Na a leba, a dyaini. Èn te ala sani kaba, dan a profei yorka, a e mars den baka go a sabana. A so a e go. San mi wani taigi un dya, brada nanga sisa. Te wan obiasama of wan kwakzalver taigi taki un mus wasi prati, dan un mus ferstan san ede. Èn te wan obiasama, wan kwakzalver kon taigi un taki yu mus wasi yusrefi puru uit a bere. Wasi a pikin uit a bere. A wan lei a e taigi yu dape. Want efu yu na John Convalius, yu no kan wasi puru uit a Convalius, a famiri Convalius. Yu no kan. Dan te den wasi yu puru, dan san, kon un taki toch, arki bun toch. Te den man taki mi o wasi puru uit a bere, of mi o wasi a kimopo uit a bere disi. Dan yu so bere a pikin disi o go now. Èn dape den man e kon taki, o, dan yu mus seri a pikin. Winsi yu seri a pikin, a pikin no e go ini a sma san bai en, leki fa den taki. No. A pikin e tan ini a bere fu pe a mopo, mama, papa. Un ferstan, brada nanga sisa? Yu abi sonten den man e taki, ya, yu wasi prati a pikin. Bikasi a pikin bruya, a pikin disi, dati. Go onderzoek moro. Go du wan tweede luku. Meki a obiasama meki luku baka wan tweede luku, luku san e pasa trutru nanga a pikin. Bika sonten, sonten toch, brada nanga sisa. Yu sabi a sani, un alamala, te wan sani psa, a eerste sani san un e bari, ei, wan sani psa, a konfo sani. No. Sonten, sonten na lalalala. A skin. Lalalala na yorka, kon poti so. Lalalala na yorka, sonten na skin. Ma sonten na lalalala na yorka. A yorka de so. Ma wi abi a sortu maniri disi kba, san kweki unu ini son fu unu, tak' efu wan sani e suti, a wan konfo sani. Efu yu abi wan ede ati, a wan konfo sani. Efu yu futu e sweri, a wan konfo sani. Nei. A eerste presi pe yu abi fu go, te den sani disi psa nanga yu, luku na skin fosi. Luku a buba, kon poti en so. Luku a buba, omdat san ede, a buba na wan pisi fu, na, kon un taki, na 90%. Want efu a buba e siki, a yorka, den konfo, no man du bijna noti. A dido dido, brada nanga sisa, sorgu altijd yu e nyan bun, yu e dringi bun. Fu hori a skin tapu. No verwaarloos skin. Bika efu a skin verwaarloos, a so den konfo o snapu, den no man du, bika a skin no tranga, a no gezond, dan den no man yepi. Noti noti. A dido dido te yu e go na wan obiasama, of te yu o du wan yorka sani, yu mus tranga fu snapu. Dan, brada nanga sisa, yu si a heri gedoe abra prati wasi. Kon unu taki so, na sonten, sonten moro furu na nonsens. Na nonsens. Wan luku no, mi o taigi wan sani. Te den man taki den man o prati wasi toch. Dati wani taki, efu den man taki den o wasi a yorka, prati a yorka nanga den konfo. Dan ini a pisi tori dati, yu wani si yorka, yu wani si den konfo. Ma te den man poti un, èn den man e taki a prati, èn dan dape den man e kisi den sma toch, furu sma. Want kon un taki a famiri bigin bijna 30 of 40 of 50, omeni, dan alamala mus kon. Èn, pardon mensen, èn a watra abi waarde. Te mi taki waarde, yu mus pai a watra. Efu a man mus 30 wan tra man meki. Of sonten a man e poti ala sma ini a rijm, ala sma e wasi nanga a sem watra. Èn dape yu kan si taki wan sani no bun. Pe wan obia seti watra, dan taki heri famiri mus wasi nanga a sani disi, nanga watra disi. Bikasi disi dati na wan problem. Pranasi, den man e meki tobo nanga watra pe ala sma kan teki kinsoni fu en. Ma dati na sonten sonten gewoon na wan, kon un taki na bose yari ten, mi no sabi efu den du en ete, den du en ete, titi piki mi. Dan den meki watra, san suma no man meki watra gi densrefi, dan den go, dan den teki watra dape of den wasi densrefi dape. Ma disi na famiri sani. Ma efu wan buitenstaanders, toch? Wan obiasama, yu go a obiasama presi, dan obia taki wi o wasi prati. Dan watra san a meki, dan ala sma wasi na a wasi prati dati. Ma yu mus sabi taki sonten sonten den konfo fu den sama dape feni taki no, mi no e wasi. Dan dape yu mus luku san a obia o taki. A obiasama. Want son konfo e si taki a sani san a e psa dyaso, a no wan sani san mus psa. A no mus psa srefsrefi. Want wasi prati, arki bun brada, wasi prati abi wan lo tra sortu wiri, verschillende wiri san e go, èn son konfo, te yu fasi a wiri dati, anga, kon poti, te yu trowe a watra anga tapu a konfo dati, a problem. Yu kan wiki. Èn luku, wasi prati watra, toch? A no wan gewoon sani san yu e teki kon wiri poti makandra, èn dan yu e masi en, dan yu e wasi sma. Wan speciale, wan special sani e psa dape ini a dungru nanga watra disi fa a e sreka. Ma den sani dati, a wasi prati, a no wan sani dati yu e dyompo taki, o, te wan sma dede direct, o, un mus wasi prati. Den sabi omeni wasi prati bo de ala dei. Sabi omeni famiri bo wasi prati ala dei. Want ala dei sma e go a sabana, toch? Kon un taki a wantu dei san sma no e go a sabana. Ma moro furu sma e go a sabana. Dan ala den famiri mus wasi prati, mus wasi prati bikasi dan san a de. A san den sma e taki, ya, wan sma dede, yu mus wasi prati. Dan wan sani san den man meki. A den sani san den kwakzalvers meki, densrefi meki en. Of den man e taigi taki, fosi yu wroko anga, fosi yu kon wroko, fosi wi o du a bigin a wroko fu yu, yu mus go wasi, un mus wasi prati. Den man e taki en, yu mus wasi prati. Den aksi san ede mi wasi prati, san psa so. San ede mi wasi prati, sama wasi prati eigenlijk. Dan mi e kon nanga wan verhaal. Ya, yu mus wasi prati so, so, so. Anders a wroko no man go. San den man e du, san yu abi du sonten, a no ala leisi tu. Kande yu wasi wan fyofyo watra. In case san taki in het verleden, dan yu e wasi wan fyofyo watra. Ma no wan prati watra yu e wasi. Wan fyofyo watra. Fu puru ala takitaki, ala ogri ai, ala sani san sma taki yu e wasi puru na yu tapu, yu e wasi puru. Ma a no wan wasi prati watra dape. Srefsrefi mensen. Helemaal niet. Yu verstaan? Ma den sani dati no e psa ala leisi, no e psa ala ten. Omdat iniwan libisma toch, èn dape mi o kon tu toch. Iniwan libisma, brada nanga sisa, abi den eigi pasi san den waka. Kande a wasi prati dati bun gi yu. Kon taki, kande a fyofyo watra bun gi yu. Yu mus du en. Ma Joe no abi a fyofyo fanowdu. A fyofyo watra. Robbie no abi a fyofyo watra fanowdu. Dan yu no kan kon leki wan uniform e taki ya, wi o du dati, wi o du dati. No. A no e go so. Èn dati na a fowtu. Èn dape yu kan si son obiasama. Mi e seti sani di mi lef e kasa e drai. E drai. Èn dape yu kan si toch taki den kwakzalvers abi wan sortu uniform san den e du. Te yu kon tapu bepaalde sani san den denki taki na so den yere of so den si wan leisi, dan den go waka du. No. Ala libisama, te den waka go tapu wan obiasama, alamala abi den eigi sani fa a mus go. Winsi yu kon nanga brada nanga sisa na wan obiaman, a man no kan taigi John, kon un taki yu abi feifi brada toch. O, yu abi brada nanga sisa toch. Yu abi John, yu abi Ricardo, yu abi Karen, yu abi Gilly, yu abi Robbie. Den alamala a luku o koti tra fasi. Den ala feifi luku de helemaal anders. Efu wan famiri sani de, dan den alamala o abi a sem sani taki. So, èn sonten, kon un taki wan kiri fodu de toch, brada sisa. Dan den alamala sonten o si a kiri fodu. Ma a skin ati kan de wan e futu e hati en, wan fu den baka e hati en, wan fu den wan tra sani. Ma sonten den alamala futu e hati en. Ma dan kan de wan, den alamala futu e hati en, ma wan fu den, den baka e hati en. Of den abi dati, den noso e lon brudu. Of dan sowan fu den, den no, a dyesi den no man waka nanga susu, bikasi a dyesi pikri e sutu den ondro den futu. Maka e sutu ondro den futu. Èn te den konfo den, now a obia go na konfo, den alamala de helemaal tra fasi. A obia si kande dri konfo na Ricardo, a si wan konfo na John. Yu ferstan, brada sisa? Na so a sani de ini a heri sani. A no kan taki ala famiri, ala den feifi a luku na wan, a wasi san den wasi dan wan watra. No. Den alamala kan kisi kromanti. Opete. Kon un poti opete. Ma a opete John taki, ei, yu mus piki dati wiri wan, èn dati wiri wan yu mus poti na watra. Robbie opete taki, o, ere ya, poti watra gi mi, soso watra, yu no poti, poti pikinso pembe na watra, alen watra, mi wasi. Omdat san, brada, ala den konfo abi den pasi, èn ala den konfo abi den fasi san den du, fa den wani den sani du. Yu ferstan, brada sisa? A sani de toch, brada sisa. A prati wasi sani, leki fa mi taki na bifo, sama si en na presi. Sama yere abra en. Ferstan? Èn dan den denki na so ala sani mus de so. No. Wi libisama, wi e waka nanga furu furu konfo san abi den eigi sabi. Den eigi sabi. Èn den eigi pasi san den wani waka na a pasi dati. Te sama e kon e go wasi prati, dan yu kan sabi dati wan bigi fuka de ini a famiri dati. Wan mama bigi fuka. Ma efu kon yu denki taki, ei, mi wasi prati wan dati, yu si Jan, Piet of Klaas wasi prati te so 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 dede, dan mi go du en tu. A suma yu e du en? Suma yu o go du wan sani? Suma yu o go lasi yu ten du wan sani? Efu yu mus wasi prati ala ten te wan sma dede, dan na. Èn den, yu mus okti sama te, èn den wan san e kon, den pikin san e kon now, furu fu den no de nanga den sani dati. Abra te wan sma dede, sonten no wi e si kba. A row krosi no e weri moro. San yu e si sma e du now? Den weri ala sortu sani san den wani. San a famiri taki, wi o weri wan uniform. Mi e kari en uniform. Bika ala sma e taki den o weri blaka, ala sma e taki den o weri redi, ala sma e taki den o weri wan kromanti krosi, trawan e taki den o weri anisa, trawan e taki den o weri ala sortu sani. Dan dape yu e si taki, èn dan yu e si kaseko maskra e prei dape, fa den kari, ala den band e prei dape, ala sani, maskerade, ala sortu sani. You know, basenkor, ala sani. Mi no e keur en af, ma un mus luku bun san mi e taki, taki sani e pasa, san sma e tyari kon ini den oso. Sma, libisma, e trowe sani san den wan san ben de bifo bifo meki èn poti. Ma un kan luku pe a sani dati e psa moro furu. Sortu, mi e taki en prin, den kriyoro sama, den Afrikan sama, mi no kari un kriyoro, mi o kari un Afrikan, leki mi, Afrikan sama. Den Afrikan brada nanga sisa fu mi. Luku den band san den e prei, luku den poku san den e prei. Den man e broko na a traditional, tradition san wi afo afo ben abi, den man e broko en. A don toch, brada sisa, un mus luku wan sani bun. Te yu e si sma e go a obiasma, den no man feni yepi. Den waka lontu. A no zomaar. A no zomaar. Omdati wi e vernietig san dusun dusun yari ben de kaba. Wi e fergiti sani, dan wi e opo nyun sani san no abi waarde. Na leki na pratwasi. A pratwasi no abi waarde. Na gewoon tijd verspillen, yu e lasi yu ten, yu e lasi yu moni. Ma yusrefi kan denki leki libisama, leki yorka, taki sanede mi wasi wan pratwasi, san psa, san e psa. Wan yorka kon taki san e psa. Wan konfo kon taki fu a bere san e psa. No, gewoon wan obiaman taki mi wasi prati, dan yu e volg, wi e lon baka obiaman. Of a obia uma. Èn yu sabi a sani toch. Ini son famiri yu abi son sma san te san wan prei basi ini famiri. Ma den no abi noti na den tapu ya. Den no abi noti san e kon e bari e kon taki disi. Sonten, sonten den waka a presi èn dan sama kori den. Wan luku no, den kwakzalver, te yu waka go na den tapu, den sabi precies efu yu na wan lawman of wan law uma. Te mi taki law uma, den luku, den sabi ba efu yu e suku sani. Ini a taki fu yu den sabi kaba. Want yu denki den e don don. Den no don. Èn dape te den kon si taki ei, a disi ede law. Dan den o skopu sani gi ini yu ede. Dan yu now o go na den famiri prei taki, prei sabi. Ma yu no sabi noti. Èn dape a problema e kon. Dape a problema e wai bigi opo. Bikasi wan ini a famiri, of sonten tu ini a famiri, e prei taki, e prei sabi. Ma no sabi taki na e kori ensrefi, bikasi sonten, sonten wan bigisma san e waka nanga en, e kori en, omdat a bigisma srefi e si taki a sma disi, a yorka disi ede law. Dan sonten na a sem sma disi e taigi a famiri taki, Jantje dede, un prati wasi yere. Ma mi, yu sabi san mi no man ferstan toch? Dati sanede den sma no e aksi yu. Sanede? Èn yu si wantu no e go, omdat sanede? Den sabi tak' san e psa na law. Dan yu yere a dati no bun, disi dati. No, omdat a sabi, ma yu nanga den trawan, san no e luku, san no e arki, san no e denki san e psa, dan yu e go ini a don. Èn sonten yu kan wiki sani waka kon miti yu. Want a obiasama, a kwakzalver, sonten, in plaats a wasi, meki wan gewoon don watra, a e meki wan kande wan yorka waka, wan bakru waka, a e wasi bakru kon a yu tapu, a e wasi yorka kon a yu tapu. Dati san e psa. Dan later now a famiri now e si tak' ai, werkelijk wan probleem de, un mu luku moro dipi san de. Ma a probleem de, na du a eerste pratwasi san un denki un mus du, na a obiasama poti bakru gi unu, poti yorka gi unu. Dati san yu du. Noti no ben de, ma un go meki sani. Noti no ben de. A sma go a sabana, a rostu moi, ala sani, un seti en bere, un bere na fasi. Un granpapa go a sabana, bla bla bla, klaar. Ma nee, nee, nee. Wan lawwan e kon taki, ya, un du disi dati, wan dati, de, no. Èn un sabi wan sani tu, brada sisa. Sonten yu abi granmama, granpapa, pe den ben e tan, dan den kande wan ben e wroko, of ala tu ben e wroko gi sama. Ma den wroko san den ben du, na gi sma bakru nanga yorka. Ma yu sabi, den sma ben abi kande feifi bakru tapu a dyari, e tan tan presi. Te den sma dati dede, den yorka of den bakru san de tapu a presi dape, o gi den sma mama presi. Èn dan yu yere a obiaman taki, ai, un wasi prati, want a granpapa fu yu, of yu granmama, of yu mama, of yu p'pa libisma, of a granpapa no go bun, dan den taki a granpapa no go bun a sabana, of a mama of a p'pa no go bun na sabana. A de a lantu, wasi prati nanga. No, no wan prati, no wasi prati. San un mus go du, den mus go kruderi nanga den yorka nanga den bakru san libi a baka. Fa un o go doro? San o pasa? Ma prati wasi èn kabra prei of banya prei mus gi. No. Èn dape yu e si sma e go verkeerd. Omdat den sma e denki taki te den du a wasi prati, dan ala sani o go bun fasi. No, un no go taki nanga den yorka nanga den bakru san de tapu a dyari. Dan sonten yu e yere, o, na fa den e kari en, na dyumakama. A famiri, mi p'pa ben abi wan dyumakama, mi granpapa, mi mama, mi p'pa ben abi wan dyumakama, un mus go seti en. Un mus go wasi prati so, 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 dan a dyumakama o kon, dan un wroko. No wan p'pa dyumakama no de. Un mus go luku den bakru nanga den yorka san de tapu a prasi. Go taki nanga den, go kari den kon. Èn go luku pe den ankra. Want te a p'pa, mama of suma libi de a baka, no gi den presi. Den srefi o go suku den eigi presi, den oso. Èn dape yu o si sani san o pasa. Yu o si sani san o pasa. Èn efu sonten a no gi wan den ben gi. Èn a no kon gi, ma nanga ala sortu sani. Ha. Dan na mama probleem. Mama probleem. Hel en dabber. Hel en dabber. Ala sortu probleem de. Dan plotseling den si a granpapa of granmama ini den sribi. Ma den no sabi a no en. Den no sabi a no en, sonten na a bakru of na yorka e kon tyari boskopu gi den. Ma den taki, mi si mi granpapa, of mi si mi m'ma, mi si mi p'pa, mi si mi disi. Ma den sani san den libi, den granwan libi a baka, e kon. Èn dan yu go na wan kwakzalver san no abi ferstan, san no man si, dan a man dati of a uma dati o meki wan pikin sani kon tron wan bigi sani. Want a paki en fa a man o paki a sani disi an, o fromu. O fromu ala sani. Dan yu now, a famiri now, dan yu abi alamala, sonten afu den lon go a kerki, driekwart den lon go a kerki. Wan sani e trobi den, trawan e naki, trawan e naki, trawan e naki, den ede na se a posu, na se a want. Trawan e fadon zomaar strati, trawan e bari zomaar. Dan yu e yere taki den wasi prati, omdat a granpapa ben de wan obiaman, èn a yorka fu en dan go a sabana. Kon mi o taigi wan sani. Den yorka dati a es'esi den go a sabana. Es'esi den wani go a sabana, den no wani tan. Den no wani tan. Omdat den frede san kan pasa nanga densrefi. Dan den wani go a sabana. Yu ferstan? Den wani go a sabana. Den wani libi ala sani. Wan sonten, sonten den sama weri du san den du. Dan den wani tapu, ma den no man tapu, want te yu de ini a pisi wroko dati, yu no man tapu. Yu no man tapu. A enigste fasi san yu kan tapu, a sabana. Want den yorka nanga den bakru san de a lontu, of den wan san yu go teki, èn den wan san yu go teki gi sama, den dati o kai yu tu, e kai yu tu. Fu taigi taki, ei, yu mus taki so, taki so nanga a sma dati, want a sma dati mi disi dati. Want den sani dati tu e kruderi nanga den basi basi. Yu ferstan? A wan san yu go teki na a basi. A trawan san yu go teki na en basi basi. Yu ferstan? Na en tweede basi. Ma en eerste basi na a wan san go teki en. Daarom mi o taigi wan sani, brada sisa. Efu wan sama, wan libisama, go teki wan yorka of go teki wan bakru gi wan sma, èn a bakru dati go kiri wan sma of du wan sma ogri kon poti en so, na a wan san go teki en, en anu blaka te a blaka. A blaka moro a wan san go seni a sani go du ogri. Want na en go wiki a sani, na en go taki. A trawan taki ya, ma en taki ala sani san a mus taki. Na leki te yu gi wan sma wan kon, dan a man teki a go kiri wan sma. Je bent schuldig. Want efu yu no ben gi a sma gon, a no bo sutu a trawan. Na leki efu yu no ben gi a bakru of a yorka, a no bo gi wan trawan sma ogri. Dati betekent yu anu blaka. Yu anu blaka 100%. Soms mi e prakseri taki, ya, mi e go teki en, a no mi e du, a no mi o seni en go du disi. A no niks te maken. Èn dan sonten, sonten yu mus luku taki den sani later no drai kai yusrefi. Kon moeilijk yu famiri. Èn dati is a meeste geval. Dati is a meeste geval. Want meeste geval den libi wan of tu, dri na baka gi a famiri. Of den seri den pikin, den granpikin gi a bakru of a yorka. San mi wani taigi unu, brada sisa. Te wan obiasma, yu waka go na wan obiasma, dan te yu wani prati, dan yu mus aksi en fu san ede. Èn efu a musu. Aksi en. Èn moro furu, a no musu. Èn yu taigi en taki no, mi no wani du a pisi tori dati. Dan so taki, yu no, mi taki fa. Yu mus aksi fa. San ede dati? Dati wani taki yu no sabi wroko. Want efu mi kon, toch, èn wan konfo e bari tapu mi ede. Dan a konfo bari, dan a konfo taki san e psa nanga en. Dan yu o taki, oké, a bun, ma fosi kba, wi o go du a prati watra, prati wasi. Dan a konfo no kon taki no, ma yu e taki no, un mus du en, omdat san ede, yu ede de kaba, dati, na dati yu mus du, efu dati no du, yu no man du a wroko. Dati wani taki yu ede, wan sani no de bun. Brada sisa, no meki sama kori unu abra prati wasi. No meki sma kon taki un wasi prati nanga iniwan sani fu unu. No meki sma kon taki un prati wasi nanga den pikin. Puru a pikin uit, wasi a pikin puru uit a bere. No meki dati pasa, bikasi Yu e meki sani o pasa nanga pikin later èn kande direct tu. Èn yu sonten sonten yu o firi en tu. Èn moro furu, brada sisa, un sabi precies taki no, a sani dati no kan. A no dati na a problema. Èn sonten sonten a pikin na a problema. Ma san de, son libisma no e bribi na den tapu. Son libisma abi a sani disi taki, mi mus go aksi wan trawan. Fu dati verzeker, mi wani verzeker 100%. Ma 100% de yu kaba. Ma na a bribi san yu no e bribi ini yusrefi. Want sonten son libisma e prakseri na te konfo bari den ede, dan konfo de. No, no, no. Konfo de ala momenti. Ala momenti te yu si sma e bari, a siki den e siki. Te yu si sma e bari soma, ala tu pa drai, wan sani no de bun. Ma te yu si wan konfo bari, dan a o brasa. Sonten a e bari kon fu si a famiri, fu si san de a lontu. Dan sonten yu kan si a e krei fu lobi, fu switi, blijdschap. Ma te yu si tu pa drai, bari e bari, a sem sma of tu sem sma e bari ala leisi, problem de. Problem de. Yu ferstan? Èn dati ben de a pisi tori, brada nanga sisa, dati ben de a pisi tori tide abra a program A Konfo na wi sani. Un ben taki abra pratwasi of wasprati. A sani dati a wan sani san te a mus du, a no zomaar a e du. A no zomaar taki yu o go seti den konfo fu yu, yu o go wasi den konfo fu yu, dan bifo yu wasi en, yu mus wasi wan pratwasi. No. A watra san yu mus wasi, sonten sonten, a no ala leisi na fyofyo watra. A no ala leisi. Den kan taki iniwan sma pasi difrenti. Yu ferstan? Èn ini libisma abi difrenti konfo. Ya. Brada sisa, mi e gi un grani nanga ala lespeki nanga sakafasi fu kon arki, di un kon arki a program A Konfo na wi sani. Mi e taki te yu si mi e luku go na loktu sei, na a scherm mi e luku na loktu sei. Ma a camera de na fesi mi. Yere. Mi e kon bari wan odi dape tapu Facebook, brada sisa. Nanga, o, mi no gebruik a sani disi. Nanga tapu YouTube. Kon luku wan sani. San mi no kon sabi san Facebook, want mi no si no wan sma tapu Facebook dyaso. Mi no sabi san na a probleem. Maar mi wani sabi efu Facebook e wroko. Mi o sabi dadelijk efu Facebook baka a program. Maar dan mi o poti a program tapu Facebook, den wan san no ben si a pisi dati. Ya mensen, odi, odi, Nienke, Celine, Hoogdorp, odi, odi. Mi no sabi san psa. Robbie Morgenster, odi, odi. Kon mi hala sani kon dyaso. Uit a scherm mi. Fireman, odi, odi. Orlando Steinbach, dape na ini België, odi, odi. Delsita Spier, odi, odi. Ya. Letitia Goring, odi, odi. Mi ben arki den poku fu, dan mi yere wan poku fu a poku. Bruya mi even, ma wan voice wan 20, yu kan de, mi wan pikin taki yu tan mi grada. A bun, lespeki grani sakafasi tu. August Favoris, odi, odi. Diana Richard, odi, odi. Sean, odi, odi. Ricardo Baumgart, odi, odi. Nesta King, odi, odi. Lespeki grani nanga sakafasi. Jim Lawrence, odi, odi. Diana Hiwat, odi, odi. Mafensio Multi Morbetit, odi, odi. Efu mi taki en bun, efu mi no taki en bun, pardon fu dati. Melan van der Veer, moeder dape in Zwolle, odi, odi. Nanga vader. Romano, Suriname, odi, odi. Dulcie Hall, odi, odi. Henry Denham, odi, odi. Freko Slager, odi, odi. En Freko Slager, odi, odi. Florentine Bernstein, odi, odi. Olivia Ivans, odi, odi. Vanuit Limburg, odi, odi. Cynthia Garden, odi, odi. Moi tori. Dalfu Rinaldo, odi, odi, brada, langa unu taki. Ma a e go switi, hoop alles a e go switi nanga yu. Kleine 3K, GMG, odi, odi. Regilio Wijntuin, Gili dape na ini Rotterdam, odi odi. Nanga Willy nanga pikin, odi odi. Philips, odi odi. Grantangi, grantangi. A bun. Ricardo Baumgart, odi odi Giro, mi wani taki graag nanga yu over a luku di yu luku gi mi. A bun brada, ik bel je morgen terug, want tide na wan syatu ten gi mi. En sonde na altijd na wan syatu ten, en sonde morgen mi de nanga famiri bezig. Ya. Mi bel yu tamara, ya. Lespeki, gran saka fasi. Ricardo Baumgart, ma you know, sama wisi yu nanga takru sani, dan yu musu wasi prati toch, is een vraag. No, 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 a sani dati, efu wan sma wisi yu toch. A no wasi prati, wasi prati, brada. Na puru yu abi fu puru a wisi. A wisi mus puru. Yu ferstan? A wisi mus puru, dape yu abi den hebiman san e kon puru, den hebi konfo, sonten yorka, e kon puru a sani dati. Yu ferstan? Ma dan a rutu, wi o taki, brada. Steven Nerk, a rutu kon taki e du direct. A rutu fu a wisi mus kon feni. En yu kon sabi san na wisi. Yu ferstan? En te yu sabi san na wisi, dan leki fa mi taki na tranga anu. E kon puru mus sabi wisi. Sonten a dyaini, sonten kromanti, sonten a dyaini wan kromanti, ma dan yu abi a profe yorka. Efu anga yorka yu abi te maken, dun dan na profe e waka kon. Ya, hebi boi, hebi boi, hebi man. Te profe doro, ma a rutu fu en mus kon feni fosi. Melvin Serro, odi odi, en Steven Nerk, odi odi. Lespeki Orlando Fries, odi odi. Basil Denzel, odi odi. Marisha Hiwat, odi odi. Hey, Ghana, wow, odi odi, taki den Ghana brada nanga sisa dape odi gi mi. Mi no sabi den. Romana Misini, odi odi. Mensen, dat was alles. Ik denk dat er een storing was in WhatsApp, sta in, van de karen in Facebook. Ma mi o go luku en direct in en dan mi de baka tra wiki baka na a program Akomfo na wi sani. Mi e winsi un alamala wan bun neti, wan bun bakana, wan bun mamanten. En mi e taki den konfo fu unu grantangi. Taki den tyari un kon tide fesi a radio, a tv of a telefon fu kon arki a program Akomfo na wi sani. Mensen, ik ben niemand anders dan Gino Vient. Obiaman Gino Vient, Kantasi Obia. Waka fu Para te Kawna en a nen Titi. Nanga den bakaman fu en, mensen. Ik groet iedereen, un abi wan bun dei, wan bun neti, wan bun bakana. En un e taki tra wiki baka. Odi, odi, odi. En even, de mensen op Facebook, ik stuur de program direct gi unu tapu Facebook, dat u kan beluisteren program Akomfo na wi sani. Ja. Is goed, Dian, dat is dinsdag, ja. Dan wacht ik op je phone call. Odi, odi, odi!